Sisi. Kunjani? Ndimhle, unjani wena? Hayi, andiphile nam. Le antwana sovile namalunga ne-insurance. Ungafaka ilungu lakho lefemeli, ufake nawe. Ngabe ubhuti esebenza? Oh ya, ndi-self-employed. Oh, hayi ke kuhle. Ubhuti ngaba ngubani igama lakhe? Hayi sisi, andizukhwaza iinkcukacha zam esitratweni kaloku. Jikela ungene. Oh, hayi ngena. Hayi bhuti, zama sithetha apha ngaphandle, funeka sigqibeze ngencoko yethu. Ah, kaloku mntasizaphola ikofu yam. Utheni uzawuthethelwa endlini? Andizukhwaza iinkcukacha zam ngaphandle kaloku. Ngena, ngena sisi wethu. Ngena mama. Ya. Bhuti, yiza ke igama. Kufiwe ngalixesha. Oh, igama ne. Oh, utathi ke yedvutyo. Ngubani usisi kanene yena? Kuyana bhuti, sicela igama le-ID apha. Oh, kuyanda zemnandi igama lakho. Bhuti, phantsi. Oh, igama ne. Kutheni caba lixozeni nasana likatathi ke yedvutyo? Bhuti, kaloku apha funeke iinkcukacha zithe vetshe. Oh, zithe vetshe. Okay, semnandi ivoice yakho. Thetha kanje every day. Bhuti, ndicela igama le-ID apha. Okay, uba ndikunikile sandinika ntoni? Bhuti, zakunika noxa kutheni? Igama le-ID. Ah, nditsho noba ngu-360 kaloku. Bhuti, uzawunika igama le-ID okanye? Bhuti! Ewe, bhala Thandile. Thandile. Ifani. Khanyiwe. Bhuti, uyaphangela mos. Ewe.